Entre l'Atlantique et le Pacifique, une terre immense respire au rythme de l'histoire. De la glace au désert, des prairies aux métropoles, le pays est né de la rencontre entre le rêve et la survie. États-Unis d'Amérique. Ici, le temps a élevé des villes sur d'anciennes routes amérindiennes, des pistes de bisons et des fleuves qui découpent l'horizon. La nation s'est façonnée comme une mosaïque de peuples, européens, africains, asiatiques et autochtones, porteurs de croyances et d'espérances. Au XVIIIe siècle, l'indépendance fut le premier cri d'un idéal, la liberté. Mais ce mot, si vaste, coûta des siècles de lutte. L'expansion vers l'ouest, les rails de fer, la guerre civile et les mouvements pour les droits civiques forgèrent un territoire de contrastes et d'inventions. Chaque montagne, chaque plaine et gratte-ciel résonnent encore de ce parcours. Les États-Unis devinrent une scène de découvertes scientifiques, de rêves cinématographiques et de révolutions culturelles. Pourtant, derrière le tumulte des villes subsiste un silence plus ancien, celui des paysages antérieurs à l'homme. C'est dans ce silence que commence notre voyage. Des canyons aux côtes, du voile bleu des montagnes à la lave du Pacifique, nous suivrons le fil invisible qui relie tous les horizons, le désir de durer et de comprendre. Grand Canyon, Arizona. Il existe des lieux où le temps se mesure en siècles. Ici, il se mesure en abîmes. Le Grand Canyon n'est pas seulement un paysage, c'est le registre ouvert de la Terre, écrit dans le silence. Ces parois verticales, sculptées par le fleuve Colorado au fil de millions d'années, révèlent des couches datant de près de 2 milliards d'années. Chaque nuance de rouge, de cuivre et d'ocre raconte une époque perdue, un climat oublié, une ancienne respiration de la croûte terrestre. Le soleil se lève et le canyon s'embrase. Les ombres s'étirent sur la pierre, créant des mers de lumière et d'obscurité. Au fond, la rivière serpente comme un fil vivant. Celui-là même qui a façonné, avec patience et force, les failles et les arches défiant la logique humaine.
Ici, le vent n'est pas un bruit, c'est une mémoire. Il longe les falaises comme s'il traduisait la langue des pierres. Les peuples anciens, tels que les Anasazi et les Havasupai, appelaient cette région la terre qui respire. Pour eux, le canyon était le nombril du monde, le portail où l'esprit de la montagne parlait au ciel. Des siècles plus tard, explorateurs et géologues déchiffrèrent le même espace dans une autre langue, celle de la science. Ils comprirent que cette immensité n'était pas née d'une catastrophe, mais de la persistance. Marcher sur ses bords, c'est sentir le poids du temps comprimé. Les parois semblent palpiter et le silence, profond et vaste, devient presque tangible. Ici, la planète expose sa patience et sa beauté brutale, une sculpture vivante façonnée par l'eau, le vent et la lumière. Et lorsque le crépuscule couvre le désert d'or, le grand canyon se transforme à nouveau. La couleur s'efface, mais la forme demeure, comme une pensée ancienne refusant de mourir. Le temps s'endort sur la pierre, attendant le prochain rayon de soleil qui révélera, encore une fois, la voie de la terre. Parc national de Yellowstone. Sous les prairies dorées et les forêts de pins sans fin de Yellowstone, le cœur de la Terre bat encore. À chaque instant, vapeur et soufre s'échappent des failles, comme le souffle chaud d'une planète qui ne dort jamais. Ici, le sol vit. Il exhale l'odeur minérale d'un monde en formation et murmure les souvenirs du feu primordial. Les geysers jaillissent soudain, projetant des colonnes d'eau vers le ciel et marquant le rythme d'une croûte en ébullition.
Old Faithful, fidèle à son nom, surgit avec une ponctualité presque humaine, rappelant que le temps géologique obéit à ses propres lois. Autour de lui, des bassins thermaux aux teintes impossibles, bleu cobalt, orange, émeraude, s'ouvrent comme des portails vers un autre monde. Ces couleurs naissent de micro-organismes qui prospèrent dans des températures défiant la vie. Chaque source est un petit laboratoire naturel, un miroir de la résistance biologique. Yellowstone est plus qu'un parc. C'est le premier au monde, créé en 1872 à une époque où l'Amérique apprenait encore à concilier conquête et préservation. Ici naquit l'idée moderne de protéger la nature, non par utilité, mais par révérence. Ce geste devint le symbole d'une conscience nouvelle. Dans les vallées, bisons et élans avancent sous le même ciel qui couvrait jadis mammouths et loups gris. Le hurlement lointain des animaux résonne entre montagnes et forêts, rappelant que la frontière entre passé et présent est fragile. Les fumerolles s'élèvent comme des prières, et chaque souffle de vapeur semble un souvenir du cœur brûlant de la terre. Sous la surface, un immense volcan endormi respire lentement. Sa présence invisible façonne le destin de tout un continent. Les scientifiques observent, mesurent, attendent. Ce qui paraît menace à l'homme n'est que continuité pour la nature. Yellowstone demeure le portrait vivant de la planète dans sa forme la plus pure, imprévisible, puissante et belle. Et lorsque le jour s'achève et que le soleil touche les plaines des geysers, la vapeur se mêle au vent et tout semble suspendu, comme si le monde inspirait avant de raconter sa prochaine histoire. Car plus loin,
là où le désert parle en pierre, le temps reprendra son œuvre de sculpteur silencieux. Monument Valley. Entre le silence et le vent, le désert se dresse comme une prière. Monument Valley est l'autel de pierre du continent américain, un temple ouvert où le temps s'incline devant l'éternité. Les tours de grès, hautes comme des cathédrales, furent sculptées par l'érosion il y a plus de 50 millions d'années. Chaque pilier, chaque plateau, rappelle que la Terre aussi rêve. Le soleil se lève sans hâte et la lumière glisse le long des colonnes comme pour rallumer un feu ancien. Les couleurs changent à chaque minute, rouge, cuivre, pourpre, comme si le désert respirait. Le sable chaud porte le parfum minéral de la pierre et le vent lointain chante comme une mélodie ancienne. Pour le peuple Navajo, Tsebi-Nzizgahi, la vallée des roches, est un territoire sacré. Ils croient que les esprits de leurs ancêtres habitent les montagnes et que chaque ombre garde une histoire. Les formations nommées Miten Butte, Merik Butte et Totem Pole ne sont pas de simples paysages, ce sont des présences, gardiennes d'un monde spirituel antérieur aux frontières. Pendant des siècles, cette vallée fut passage, refuge et miroir de l'âme native. Lorsque le cinéma arriva, Monument Valley devint la scène par laquelle le monde entier reconnut l'Ouest américain. Mais pour celui qui l'observe en silence, elle demeure bien plus qu'un mythe, une géographie de la mémoire, un dialogue entre géologie et esprit. Le soleil couchant dore l'horizon et les ombres s'allongent comme des doigts sur le désert. Chaque pierre semble respirer, chaque ligne semble parler.
Et quand la nuit approche, la vallée ne s'éteint pas. Elle change simplement de voix. Le silence revient et les étoiles descendent comme pour écouter la terre. Depuis le cœur immuable du désert, nous avançons vers l'endroit où la pierre cède la place au verre et au vertige, vers une ville qui rêve, elle aussi, de toucher le ciel. New York City. Du silence du désert au tumulte de la civilisation s'élève New York, le plus humain de tous les paysages. Entre l'Atlantique et le ciel, la ville croît comme un organisme vivant, fait d'acier, de verre et de souffle. Ces avenues forment un labyrinthe d'énergie continue. Chaque rue est un battement, chaque fenêtre une histoire. La métropole n'existe pas seulement, elle vibre, rêve et se réinvente à chaque aube. Fondée par les Néerlandais au XVIIe siècle sous le nom de Nouvelle-Amsterdam, elle s'est développée sous le signe de la diversité. Ici ont débarqué des immigrants venus du monde entier, apportant langue, espoir et avenir. Ellis Island fut sa porte symbolique, le portail de la promesse où des millions d'âmes vinrent recommencer. La Statue de la Liberté, érigée en 1886, demeure le phare de ce rêve, non seulement américain, mais humain. Les gratte-ciels de Manhattan reflètent l'ambition d'une époque. L'acier et le béton ont transformé l'horizon en symphonie verticale. L'Empire State Building, le Chrysler Building et le One World Trade Center ne sont pas seulement des prouesses d'ingénierie, mais des monuments à un désir ancien, toucher l'infini. Entre eux, Central Park respire, un poumon vert rappelant la nécessité d'équilibre entre création et nature.
New York est aussi la capitale de la parole et du son. Poètes, peintres, musiciens et cinéastes ont façonné son identité comme si chaque coin de rue était une scène. De Broadway à Harlem, du village à Brooklyn, résonnent des siècles d'expression et de résistance. C'est une ville qui ne dort jamais, mais qui rêve sans fin. Quand le crépuscule tombe, les lumières s'allument et le ciel devient miroir de verre. Des milliers de fenêtres brillent comme des constellations humaines. Et, un instant, au cœur de la foule, le silence revient, le même silence qui traverse montagnes et océans, unissant tous les horizons. Car plus loin, là où la civilisation se dissout dans le granit et la brume, nous attend le refuge des montagnes de Yosemite, un retour à l'origine. Parc national de Yosemite, Californie. Après le bruit des villes, la terre parle à nouveau en murmure. Yosemite se dresse comme un sanctuaire vertical où la roche et l'eau reconstruisent le silence. Au cœur des vallées de la Sierra Nevada, des murailles de granit s'élèvent avec la sérénité des dieux. El Capitan, Half Dome et les chutes de Yosemite sont des monuments vivants de patience géologique. L'eau tombe en voile translucide, décomposant la lumière du soleil en arc-en-ciel éphémère. Le son résonne entre les falaises comme une respiration profonde, rappelant que la force ne crie pas, elle persiste. Le parfum des séquoias géants emplit l'air. Ces arbres, âgés de plus de 3000 ans, sont les témoins silencieux du passage de l'humanité. C'est ici que le naturaliste américano-écossais John Muir
écrivit sur la cathédrale de la nature. Ces mots inspirèrent la création du système des parcs nationaux, transformant à jamais le lien entre l'Amérique et sa terre. Yosemite devint non seulement une réserve, mais un idéal. L'idée que préserver, c'est remercier. En marchant dans ces prairies, on sent le sol respirer sous ses pas. Le vent parcourt les vallées, tel un cœur invisible. Dans chaque pierre se trouve une leçon d'équilibre. Dans chaque ombre, une invitation à la contemplation. La lumière de l'après-midi dore les montagnes d'or et de cuivre, et la rivière Merced glisse paisiblement, portant les souvenirs vers l'océan. Le jour s'achève dans un silence minéral. Les étoiles surgissent au-dessus des dômes de granit et la nuit semble dormir dans les montagnes. Puis, tandis que l'écho des cascades s'efface, un autre rythme s'élève, venu du sud, né de l'âme et du son. La Nouvelle-Orléans nous appelle. La Nouvelle-Orléans, Louisiane. Lorsque le Mississippi courbe son corps immense vers le golfe du Mexique, il effleure une ville qui vit entre le son et l'âme. La Nouvelle-Orléans ne fut pas bâtie de pierre seulement. Elle fut façonnée par le rythme, la foi et la survie. Fondée par les Français, marquée par les Espagnols et les Africains, elle est un mosaïque de monde où chaque rue a un accent et chaque fenêtre semble exhaler de la musique. Ici, le temps ne marche pas, il danse. La chaleur du sud se mêle au parfum des magnolias et des épices, tandis que le son des trompettes glisse dans les ruelles du French Quarter.
Le jazz naquit à ces coins de rue, né de la douleur et de l'espérance, de la mémoire et du cri de liberté. Louis Armstrong, enfant de cette terre, transforma la souffrance en mélodie et fit de l'improvisation une prière. La ville vit entre deux mondes, le sacré et le profane. Les processions et funérailles, appelées Second Line, sont des célébrations du passage, des danses où la tristesse se vêt de joie. Le battement du tambour se mêle au chant des églises et le corps bouge comme pour libérer l'âme. Le fleuve Mississippi veille sur tout. Ses eaux portent les histoires du commerce, de l'esclavage et de la rédemption. Sur ses rives, la vapeur des bateaux semble encore transporter les échos des siècles. La nuit, la brise humide glisse entre les balcons de fer et l'air vibre de voix qui refusent de s'éteindre. La Nouvelle-Orléans est le cœur battant du Sud, là où le son guérit, la foi résiste et l'histoire respire en syncope. Et lorsque l'aube touche le fleuve, la brume s'élève doucement, ouvrant la voie vers d'autres montagnes, où le silence reprendra la parole. Parc national des Great Smoky Mountains. Parmi les Appalaches, le temps respire dans la brume. Les Great Smoky Mountains sont le voile bleu de l'Est américain, des montagnes qui exhalent la mémoire et gardent l'écho des saisons.
À l'aube, le brouillard s'élève des vallées tel un océan silencieux. Chaque courbe révèle une forêt vivante, chênes, hêtres et sapins, s'étendant comme des vagues de verre infinies. Appelées Smoky par les premiers colons en raison de la brume constante, ces montagnes sont en réalité une respiration. La vapeur des arbres et du sol chaud crée un brouillard qui change sans cesse de forme, comme le temps lui-même. Les Cherokees nommaient cette région Chaconage, le lieu de la brume bleue. Pour eux, c'était une terre sacrée, où l'esprit de la montagne parlait à travers le vent. Aujourd'hui, c'est le parc national le plus visité des États-Unis. Un refuge où la nature et l'histoire s'entrelacent. Les sentiers traversent d'anciennes cabanes, des moulins et des cimetières cachés dans la forêt. Ici, l'Amérique montre son visage le plus ancien, non celui de la conquête, mais celui de la permanence. Le bruit des eaux et le murmure des feuilles composent une musique primitive. C'est comme si le monde entier respirait à un rythme lent. Entre les arbres, l'air sent la mousse et la pluie. La lumière se filtre doucement, effaçant les frontières entre le réel et le rêve. Les montagnes ne parlent pas, elles écoutent. Elles gardent les murmures des générations passées et les transforment en silence apaisé. Et lorsque le crépuscule recouvre la vallée, la brume devient un miroir reflétant le ciel et les souvenirs. De ces collines de brume et d'éternité, nous avançons vers le nord, où le vent porte un autre ton, entre vert, acier et reflet. Chicago nous attend. Chicago.
Sur les rives du lac Michigan s'élève une ville qui a appris à renaître du feu. Chicago est le miroir d'acier et de vent de l'Amérique. Une métropole qui transforma la tragédie en architecture et le bruit en harmonie. L'incendie de 1871 ravagea son centre, mais libéra aussi son imagination. Des cendres naquit un nouveau langage urbain, fait de colonnes métalliques et d'horizons verticaux. C'est ici que s'élevèrent les premiers gratte-ciel du monde, défiant la frontière entre terre et ciel. L'acier, jadis symbole d'industrie, devint matière de rêve. Des architectes tels que Louis Sullivan et Frank Lloyd Wright créèrent des formes qui semblaient respirer, des bâtiments qui abritaient non seulement des hommes, mais aussi des idées. Le vent, compagnon constant, parcourt les rues comme une force vivante. Il souffle du lac, répandant la brume matinale sur les ponts et reflétant la lumière des tours dans les eaux calmes. Chicago vit dans ce contraste, poids et légèreté, travail et art, béton et ciel. La rivière traverse la ville comme une ligne d'histoire. Autour d'elle naquirent des quartiers de fer et de jazz, d'usines et de théâtre. Chaque coin garde un fragment de l'âme américaine, forgé d'efforts, de réinvention et de rythme. Les soirs d'été, le son des saxophones se mêle au murmure du vent et les lumières dansent sur le miroir liquide du lac. Vu de loin, Chicago semble flotter. Ses ponts levants, ses tours de verre et ses rives lumineuses en font un paysage en mouvement.
C'est une ville qui respire comme un être vivant, parfois dense, parfois transparente, mais toujours vivante. Et lorsque le vent change de direction et que l'horizon devient poussière, nous partons vers l'ouest, là où l'eau cède la place à l'absence et où la beauté naît de l'aridité. La vallée de la mort nous attend. Désert de la vallée de la mort. Il existe des lieux où le silence a un poids. La vallée de la mort en est un, une vaste étendue minérale où le temps semble s'évaporer. Parmi les plaines salées, les dunes et les montagnes brûlées par le soleil, la planète se révèle dans sa forme la plus pure, lumière, chaleur et pierre. Le jour, la température dépasse les 50 degrés. L'air tremble et l'horizon se plie, comme si le monde respirait. À Badwater Basin, le point le plus bas d'Amérique du Nord, le sol forme une croûte blanche de sel, vestige d'anciens lacs dévorés par le désert. Plus au nord, les dunes de Mesquite Flat se déplacent comme des marées silencieuses. Chaque grain de sable contient des siècles d'érosion. Fragments de montagne réduits à l'essence. La vie, ici, est persévérance. Lézards, corbeaux et fleurs éphémères s'adaptent à l'impossible, transformant l'aridité en endurance. Quand il pleut, rarement, le désert fleurit, un miracle de couleur qui ne dure que quelques jours. Cette renaissance brève rappelle qu'au cœur même de l'extrême subsiste le rythme, et que le silence, lui aussi, chante. Zabriskie Point, avec ses collines dorées et ses vallées ondulantes, est le regard de la planète tournée vers elle-même. Chaque courbe est un vers géologique sculpté par le vent et la lumière. Quand le soleil décline, la terre prend des teintes de cuivre et de violet, et la chaleur laisse place à un froid cristallin.
La vallée de la mort n'est pas absence, elle est essence. Un miroir où la terre contemple sa propre solitude et découvre la beauté dans le vide. Et lorsque la nuit tombe, le ciel s'ouvre en constellation parfaite. Le même feu qui brûle sous la croûte s'éveille de l'autre côté de l'océan, là où les îles d'Hawaï surgissent du magma et de l'écume. Hawaï. Au cœur du Pacifique, la planète rêve encore à voix haute. Hawaï est le lieu où la Terre parle par le feu et où l'océan lui répond par l'écume. Chaque île est née du ventre incandescent de la planète. Une offrande surgit de l'abîme pour toucher le ciel. Au Kilauea, le magma s'écoule comme un sang lumineux, rencontrant la mer dans des explosions de vapeur et de lumière. C'est l'instant où création et destruction deviennent une seule et même force. Le grondement des vagues se mêle au rugissement de la lave, formant une symphonie primitive. Ici, la planète se souvient de ce que signifie être vivante. Sur les pentes du Mauna Loa, le vent souffle avec la sérénité des dieux anciens. Les Hawaïens l'appellent Aloha Aina, l'amour de la terre. Pour eux, chaque pierre a une âme, et chaque vague est un esprit en mouvement. Entre plages noires et forêts tropicales, Hawaï bat comme un cœur entre deux éléments, le feu et l'eau, la chaleur et le calme. Les îles sont aussi mémoire. Dans chaque recoin, les chants résonnent comme des prières ancestrales, guidant l'homme vers le respect de l'équilibre entre ciel et sol. Le coucher du soleil se reflète sur le Pacifique comme un miroir liquide, et l'air vibre du souvenir de tout ce que le monde fut autrefois. Quand la nuit tombe, le ciel s'ouvre en constellations si nettes qu'elles semblent toucher l'horizon. Le feu des cratères brille comme un cœur ouvert, et la mer murmure autour, patiente, éternelle. Ainsi se termine et recommence la même histoire, là où la terre respire et où l'homme apprend à l'écouter.
D'est en ouest, des gratte-ciel au désert, des vallées brumeuses au feu primordial, les États-Unis révèlent plus qu'un territoire. Ils révèlent une respiration. Entre l'Atlantique et le Pacifique, le pays s'étire comme une traversée de paysages et d'âmes, un mosaïque d'échos où le temps change de voix mais non d'essence. Le Grand Canyon, Yellowstone, Yosemite, les Smoky Mountains, chacun garde un fragment de la mémoire géologique de la Terre. Et les villes, New York, Chicago, la Nouvelle-Orléans, sont des miroirs de l'esprit humain, le désir de bâtir, de résister, de rêver. À chaque frontière, quelque chose se transforme. Le vent des prairies rencontre la vapeur des geysers. L'acier des ponts reflète le couchant du Pacifique et le son du jazz se mêle au silence des pins. C'est dans cette fusion des extrêmes que naît la véritable âme américaine, faite de contrastes, mais unie par un même souffle. Le pays est vaste, certes, mais sa grandeur ne réside pas seulement dans l'étendue de ses terres. Elle vit dans la capacité de regarder l'horizon et d'y voir une promesse. Dans les déserts et les montagnes, dans les eaux et les villes, l'Amérique respire, et chaque souffle rappelle que le monde demeure en mouvement. Quand l'Atlantique se repose et que le Pacifique s'éveille, le cycle s'achève. Entre les deux règne le silence, et dans ce silence, la Terre s'écoute elle-même. Ainsi se termine et recommence l'histoire d'un continent qui a appris à transformer la distance en destin.